Олоҥхолоон оҕонньор барахсан олдоонноон олорон эрэн олоҥхо номоҕо оҥостон аан ийэ дайдайыллыбытын, алаҕаркаан титигэркээн алтан арҕас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ эриэкэстик этэн тыынан эҕилдьитэн киирдэҕинэ, унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диирэ эбитэ үһү. Айна Михайловна үтүө күнүнэн биһи ыҥырыытын быһа гыммакка кэлбиккэр улаханнык махтанабыт. Эйигин Олоҥхо күннэрэ саҕаламмытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ бу 2005 сыллаахха ЮНЕСКО быһаарыытынан саха олоҥхото аан дойду чулуу уус-уран айымньытынан билиннэн аан дойдуга билиннэ. Олоҥхо сырдык күүстэр хараҥа күүстэргэ тохсуһууларын, саха омук олоҕун-дьаһаҕын, сиэрин-туомун уус-уран тылынан хоһуйан, арылхайдык көрдөрөр сүдү айымньы диэн буолар. Онон чэ били сахалар былыр-былыргыта көрүстэхтэринэн киһи дьоҥҥо киирдэхтэринэн туох кэпсээ туох сонун диэн кэпсэтэн бараллара. Ол курдук дьэ эн саныаххар бу олоҥхо диэн туох өйдөбүллээҕий? Эн саныаххар. Аламай күн сыламынан бастатан туран республикаҕа Олоҥхо күннэрэ саҕаламмыттарынан улууспут бары дьонун, республика бары олохтоохторун ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник хоһоон тылынан холбоммут, ырыаннан ыпсарыллар нөрүөн нөргүй итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Атын мин саныахпар олоҥхо диэн мин эрэ саныахпар буола бүтүн саха норуотун өйдүүрүнэн уонна ханыырынан олоҥхо диэн бу саха норуотун биир бөдөҥ эпическэй айымньыта буолар. Бу олоҥхоҕоттон бухатыырдар айыы уонна бааһы бухатыырдара героическай охсуһууларын туһунан, кинилэр мүччүргэннээх сырыыларын туһунан кэпсэнэр улахан айымньы. Ону то олоҥхо бу саха норуотун саамай улахан баайа манна түмүллэ сылдьар биһиги сахалар тылбыт-өспүт, культурабыт, фольклорбут, туох баар сүмэбит, сүөгэйбит барыта түмүллүбүт улахан айымньыта буолар. Дьэ бу эн оҕоҕунаан Уйгулааналыын Бөртө Боотур диэн олоҥхону кыттыһан айан суруйбут суруйбут айымньыгыт буолар. Дьэ бу олоҥхо айыллыбыт, бу олоҥхо айыллыбыт устуоруйатын кэпсээ эрэ. Отут бу оҕобунаан наһаа үчүгэй бэйэм да билигин көрөн үөрэбин, астынабын, киэн туттабын. Бөртө Баатыр диэн оҕоҕо аналлаах оҕо толоруутугар, оҕо ааҕыытыгар, өйгө үөрэтэригэр аналлаах кыракый олоҥхону суруйбуппут. Бу улахан олоҥхоҕо киирсибэт, орто олоҥхоҕо киирсибэт. Ырыалаан, тойуктаан толордоххо 15 мүнүүтэлээх олоҥхо буолар. Онон оҕо толороругар аналлаах олоҥхо буолар. Онтон остуоруйатын билиһиннэрэр эбит буоллахха, мин Оҕом кыра эрдэҕинэ Уйгулаана детсад саастарыгар сырыттаҕына киниэхэ анааммын олоҥхо кэпсиир этим, олоҥхонуттан остуоруйалаан кэпсиир этим. Күнүс утуйаары сытан, киэһэ утуйаары сытан, кинигэ тутан олорор кэмигэр, ааҕар кэмнэригэр, игин интириэһиргиир кэмнэригэр дьэ остуоруйа курдук бэйэм араастаан куоласпын уларытан сэһэргиир кэпсиир этим. Уонна оттон кэнники ааҕар буолбутун кэннэ Олоҥхо сериялара кинигэ таххар буолбута. Олоҥхо дойдута диэн 2008 сылтан таххар буолбуттара быһыылаах. Араас республика биллэр улуу олоҥхоһуттар олоҥхолоро кыракый чараас кинигэлэр бэчээттэнэн таххар буолбуттара бичик кинигэ кыһатыгар. Ол кинигэлэр атыыга тахсыбыттарыгар дьэ мин ол оннук кинигэлэри атыылаһаммын оҕобор ылан аахтарар этим. Дьэ ол ааҕан кини ити кыра хаастарыгар алын сүһүөх кылаастарга үөрэнэ сылдьан интириэһиргиир буолбута быһыылаах. Уонна дьэ ааҕан, арааһа онно кини айар иэйиитэ уһуктубут буолуон сөп, дьоҕура арыллыбыт буолуон сөп. Уонна оттон оскуолаҕа үөрэнэр кэмигэр учуутала Валентина Михайловна Трофимова педагогическай наука кандидата, Саха Республикатын үөрэҕиттэн туйгуна, дьиэҕэ үлэ быһыытынан аахпыт кэпсээннэрин, остуоруйаларын уруһуйдатар идэлээх этэ уонна хоһоон, ытыс саҕа кыра кэпсээннэри, остуоруйалары айалларыгар дьиэҕэ хорудахтыыр этэ. Ол кэмнэргэ дьэ кини ити суруйан онно ити дьоҕура арыллан арыллыбыт буолуон сөп. Оннуттан ытыс саҕа кыракый остуоруйатта хааламмыт бу олоҥхо. Оччоҕуна Айна Михайловна олоҥхо оҕону иитэргэ сүрдээх улахан суолталаах диир буоллаҕын дии. Аһаа, оннук бөҕө буллаҕына оҕону иитиигэ улахан суолталаах. Онтон оҕолор олоҥхо бу холоро бу Бөртө Боотуру суруйбуккутун оҕолор төһө сэргээн истэллэрий? Бастаан оттон. Сэргээн бөҕө буллаҕа дии истэллэр, остуоруйа курдук иһин биэрбит сиһинэрэргин оҕолорго. Кыра да саастаах оҕолорго, орто да саастаах оҕолорго иһин бир остуоруйа курдук кэпсээн билиһиннэрэҕин. Ону сүрдээх үчүгэй олорон болҕойон олорон истэллэр, сэргииллэр, сэҥээрэллэр. Уонна хороҕор буллааны били бэйэҥ остуоруйа эрэ курдук буолбакка, араастык уустаан-ураннаан кэпсээҥҥин, өссө куукулалары туһанаҥҥын көрдөрө-көрдөрө кэпсээтэххэ, куоласкын уларыта-уларыта кэпсээтэххэ өссө ордук сэҥээрэллэр. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Олоҥхону суруйар төһө уустуктааҕый? Биллэн турар уустук. Иһин бир тылыгар-өһүгэр улахан болҕомто ууруохха наада. Ону оҕо ылла даҕаны айан кэбиспэт син бир. Иһин бир биллэн турар тылыгар-өһүгэр ыарырҕатар бөҕө буллаамын инньэ гынан оҕобор тылыгар-өһүгэр бэйэм хайаабытым, көмөлөспүтүм. Ааччанан бу бу Бөртө Боотур олоҥхо сурулларыгар тылын-өһүн дьэ сааһылыргыйан үлэ баҕаны көрүстэххитчи. Көрсөн. Ааха. Онтон ити былыр-былыргыттан олоҥхоһут кэллэҕинэ дьэ алаастартан мунньустаннар түүнү күнү араарбаккалар үс күннээх түүнү быһа олоҥхону истэллэр дииллэр ол курдук эппитин курдук олоҥхо диэн театр одного человека диэн буолар булабыт эн булларан бэйэҥ үлэҕэр эмиэ саҥаҕын уларыта уларыта куукулалары туһанаҥҥын оҕолорго тиэрдэр буоллаҥ дии онтон ити мин бу Бөртө Боотур диэн олоҥхо тахсыбытын истэн баран наһаа үөрбүтүм эсэ ким Уйгулаана оҕо суруйбутун диэн истэн наһаа соһуйбутум Билигин Уйгулаана ханна баарый, ханна үөрэнэрий, тугу дьыалайдыырый? Уйгулаана орто оскуоланы бүтэрэн баран Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет физическэй-техническэй институтун бүтэрбитэ. Ситиһиилээхтик бүтэрэн билигин Дьокуускай куоракка олорор үлэлиир идэтинэн үлэлии сылдьар. Ээ, махтал. Онто ити олоҥхону уобарастыырга эн бу нэһилиэк историятын, вообще бу биһиги бэйэбит олорор түөлбэбит түөлбэбитинэр буолбакка дэриэбинэбитин, улууспутун, саха сирин историятын барыта хабан үөрэтэн суруйбуппут диэн дии. Төһө ыарахаттардаах ити историяны үөрэтэргэ кыдьык дириҥник хаһыаххайын наада буолуо дии. Олоҥхо буолан баран олоҥхо быраабылалардаах дии. Холобура, хас биирдии олоҥхо киириилээх буолар. Былыргы дьылларга, быдан дьылларга игин диэн хаҕаланар дии. Ол курдук эмиэ биһиги ити олоҥхо быраабылаларын барытын тутуһа тааппыт. Уонна оттон олоҥхо геройдарыгар аат биэрээрибит онно тохтообуппут. Онуттан ыллыбыт даҕаны мээнэ ааты буолбакка, хайда эрэ нэһилиэкпит историятын манна эмиэ хайда эрэ кыбыппыт киһи диэн улахан баҕа санаалаах нэһилиэкпит историятын хаһыспыппыт. Уонна ити Бөртө Боотур аҕатыгар бу биэс малдьаҕар бырааттыылар аҕалара Мочуруска Буллахаат оҕонньор аатын иҥэрбиппит. Онтон ийэтигэр Хотууна иһин биир бу уолаттардаах алаһа дьиэ хаһаайката арый да туох оҕус ааттаннын ааттаннын диэн хоҥкууда Хотууна эмээхсин диэбиппит. Онтон ыаллыы сатар алаас кэрэ кыыһын Кэрэчээнэ Куо диэн ааттааппыт, дьэ бу олоҥхоҕо хаамай кыраһыабай кыыһа Бааһу уола кэлэн уоран дьэ барар дьэ. Инньэ гынан дьэ кэрэ кыыһы биһи Кэрэчээнэ диэн ааттыахха диэппит. Онно Кэрэчээнэ Куобут аҕата бу ыаллыы сытар алааспыт оҕонньор буолар буллаҕа дии. Онон ыаллыы турар нэһилиэкпит аҕа баһылыга Кэлтээкэ Сыбыйа диэн ааттаабыт. Кыра ити ити кырдьык бу олоҥхону киллэрэргэ оҕолорго бэйэлэрин дойдуларын билэригэр кырдьык наһаа сүрдээх көмөлөөх эбит. Холобура ити Мочуруска буллахаат буоллаанан мин билэрбинэн иккис манчаарга Мочуруска аҕа ууһа диэн баар. Хэп. Ону ити үйэтиппиккит наһаа үчүгэй уонна ити туох баар хайаларын, туох баар ити эбэниин барытын хоһуйан киллэрбиккит наһаа үчүгэй. Онон кырдьык бу олоҥхо оҕону иитэргэ, оҕо дойдутун таптыырыгар сүрдээх наадалаах эбит дии санаатым. Онтон бу бу кинигэбит наһаа үчүгэйдик бу көстүүлээх тахсыбыт. Аны туран бу кинигэ биир сахалыы тылынан буолбакка үс тылынан тахсыбыт диэбиттэр. Үс тылынан подарочнай буолан тахсыбыт. Бу наһаа үчүгэй кинигэбит хас экземплярынан кимнээх таһаарбыттарай диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу кинигэҕэ команда үлэлээбит диэхпин баҕарабын. Ону буллаҕына мин биирдэ Саргы түһүлгэтигэр улахан тэрээһиҥҥэ кэлэн олордохпуна миэхэ бу Покровскайдааҕы ойуулуур-дьүһүннүүр искусство оскуолатын дириэктэрэ биир дойдулааҕым Александр Васильевич Харитонов. тиийэн кэлбитэ. Онно наһаа үчүгэй этии киллэрбитэ. Эһиги дьэ оҕоҕут үчүгэй баҕайы Бөртө Боотур диэн олоҥхо айбыт эбиккит. Онон бу олоҥхону мин үөрэтэр оҕолорбутугар маалай дипломнарын көмүскүүллэригэр уруһуйдатаммын, өссө витражнай уруһуйдары уруһуйдатаммын кинигэ оҥорон таһаарыахпын баҕарамын диэбитэ. Таһааттарыахпын баҕарамын диэбитэ. Онно бу олоҥхоҕутун көрдүм, иһиттим, аахтым, үөрэттим уонна олуктарга араардым диэбитэ. Ону буллаҕына тылын иһин өссө көрөн, истэн, үөрэтэн бараммыт кинигэ тахсыан баҕарбаккын дуо диэн этии киллэрбитэ. Ону мин наһаа соһуйа уонна үөрэ истибитим. Аха, тыы мин оттон бу ис сүрэхпититтэн айан таһаарбыт кинигэбит биллэн турар күн сирин көрүөн баҕарбыппыт ырааттаҕа буоллаҕа дии. Онон уже айбыппыт иҥэниттэ хас да сыл буолан баран олоҥхо ыһыаҕын бу Хаҥалас улууһугар ыытыллар олоҥхо ыһыаҕын көрсө бу маннык үчүгэй баҕайы киэҥ хах ойуулаах өҥнөөх ойуулардаах халыҥ хахтаах глянцевай сирэйдэрдээх сүрдээх үчүгэй кинигэни бу ректаймнарга бэчээттэтэн таһаартарбыта уонна үбүнэн биһиги баһылыкпыт оччотооҕуга Александр Степанович Максимов олохтоох дьаһалтабыт көмөлөспүтэ уонна оттон кыра чааһын бэйэбит дьиэ кэргэммит уйунаммыт таһааттарбыппыт. Дьиҥинэн оттон бу Бөртө Боотур диэн кинигэ били Бөртөҕө эрэ буолбакка кырдьык хас биирдии оскуолаҕа барытыгар баар буолар наһаа үчүгэй буолар эбит. Бу мантан сиэттэрэннэр оскуолалар оҕо уһуйааннара кырдьык даҕаны оҕолорго ийэ дойдуга тапталларын туохтуохтарын сөбүбүт уонна историялары кыдьы билиһиннэриэхтэрин сөбүбүт. Онно бу били ити үс тылынан таҕыста диэтибит. Ону үс тылынан тахсыбыта сахалыы, нууччалыы уонна англия тылынан. Онно бу аха бу нууччалыытын уонна бу англия тылынан Альбина Ивановна Артюшкина э ким Галина Алексеева тылбаастаан бэлэмнээбит этэ. Онтон тылыгар-өһүгэр улахан болҕомтону ууран үлэлээбит дьоннорунан народнай суруйааччыбыт Павел Николаевич Харитонов уонна Альбина Ивановна Артюшкина буолаллар. Аха. Ото бу макетын игин ис тугун сааһылаан таһарарга бу Александр Васильевич Харитоновтаах бэйэлэрэ уолунаан Олимпийдыын игин оҥорон үлэлээбиттэрэ. Онон сүрдээх улахан үлэни көрсүбүт. Бу кинигэбит дьэ биһиги ыһыахпытыгар 30 игин эрэ экземплярынан тахсаахтаабыта. Аха, ону ыһыахха, ровно ыһыах күн, олоҥхо ыһыаҕын күн наһаа үчүгэй ол да күн олох бэчээттэнэн кэлэн олох сип-сибиэһэй буруолу сылдьар кинигэлэри биһиги араас улуустан кэлбит ыалдьыттарга бэлэх ууммуппут уонна туохха олоҥхо ыһыаҕар нэһилиэкпит дьоно үлэлээбит үлэлэспит дьоҥҥо махтал быһыытынан олохтоох дьаһалтабыт бэлэх быһыытынан тэрилтэ салайааччыларыгар үлэлэспит дьоҥҥо эмиэ туттартаабыта. Айна Михайловна, бу Бөртө Боотур олоҥхо диэн батта дьи. Бу наһаа үчүгэй Бөртө Боотур олоҥхо бу нууччалыы сахалыы английскайдыы суруллубут тоҕо Бөртө Боотур диэн буолла? Бу Бөртө диэн туох тылый? Бөртө диэн оттон мин билэрбинэн даҕаны уонна чинчийээччилэр этэллэринэн Бөртө диэн тоҕо улахан аан уопсайынан иккис историческай аата бу Бөртө диэн ааттаммытын күн бүгүҥҥээҥи дылы чинчийиллэ илик кыайан иһэр. Ону буллаҕына туох диэн этэллэр? Мин источниктан билбиппинэн Бөртө диэн былыр былыр да буолуо билигин даҕаны бөрө инники атахтарыгар тыһыгар маннык сурааһын бэлиэлээх буолаллар эбит аха ол оннук бэлиэлээх бөрө бөртөлөөх бөрө дэнэр эбит ол аата кини бөрөлөр баһылыктара вожактара диэн өйдөбүллээх эбит ол тоҕо ол оннук бөртө диэн ааттаммыта дьэ бу улахан ааны кытта туох сибээстээҕэ үөрэтиллэ илик буолан биһи чуолкай этэр кыаҕым суох. Онтон тоҕо Бөртө Боотур диэн ааттаатыгыт диэтэргит бу биһиги нэһилиэктэн сүрдээх элбэх спорт маастардара, Россия маастардара, РСФСР маастардара, Саха Республикатын маастардара спортка ситиилээх дьоннордоохпут киэн туттар. Онон ити кинилэр ааттарын ааттатаарыбыт, үйэтитээрибит, бу Бөртө Боотур диэн ааттааппыт, оттон Боотур диэн иһин бирти бу спортка ситиһиилээх киһи иһин бир Боотур тэҥэ ааттанар киһи буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги ити күүстээх баһыыбыт Баһылай Хэмиэнэп хапсаҕайдьыт, республикаҕа биллибит улахан хапсаҕайдьыт, каратэҕа аан дойду чемпиона Андрей Юрьевич Артамонов, көҥүл тустууга хапсаҕайга Илья Анатольевич Тимофеев, атах оонньууларыгар Дмитрий Дмитриевич Кононов уонна Владимир Валентинович Решетников, хотугу многоборьеҕа хайыһарга маастар Вячеслав Васильевич Яковлев, боксаҕа Семен Иванович Степанов, уонна ити хотугулуу илиҥҥи Ильята оонньууларыгар ити Николай Сергеевич Иванов, Виктор Васильевич Пудов игин итинник элбэх ааттаан бара туруохха сөп уонна спорка кандидаттар эмиэ наһаа элбэхтэр. Ону ти бэйэбит биир дойдулаахтарбыт ааттарын ааттатаарыбыт, кинилэр үлэлэрин-хамнастарын ситиһиилэрин үйэтитээрибит, бу Бөртө Боотур диэн ааттаабыт. Наһаа үчүгэй дии. Гынан баран, холобура, улаханаан үһүс ааттаахпыт. Бастакыта иккис мадьаҕар, онтон бу Бөртө буоллубут, онтон улаханаан. Батта улаханаан тоҕо улаханаан диэбиттэрий оттон? Атын те улаханаан бу бу олоҥхобутугар эмиэ киллэрбиппит. Аны улахан ааҥҥа те аартыкка тахсыыга биэрэктэн дэриэбинэҕэ тахсыыга икки үрдүк мырааннар ыккардыларынан тахсаҕын. Аха, аха. Ол иһин ити итине улахан аан диэн ааттаабыттар. Оннук эбит. Бу Берте Баатыр диэн кырдьык даҕаны сүрдээх уникальнай олоҥхо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии дэриэбинэҕэ билигин хас биирдии дэриэбинэҕэ билигин бэйэлэрин историяларын үөрэтэллэр, төрүттэрин түөһэллэр. Аны туран хас биирдии дэриэбинэ билигин бэйэтэ өрөгөй ырыалардаах буолла. Аны билигин хас биирдии дэриэбинэ бэйэтэ маннык олоҥхолооҕо эбитэ буоллар кырдьык наһаа да үчүгэй буолуо эбит дии. Онон кырдьык наһаа улахан кэскиллээх үлэни үлэлии сылдьар эбиккин Анна Михайловна оҕолорго бу олоҥхо диэн тугун, саха тыл кэрэтин, бат бу бэйэбит дойдубут төһө туох туохтан хантан хааннаахпытын кимтэн кииннээхпитин барытын быһаарар туохха барыта дьэ олоҥхо эбит. Олор туруккатын да олоҥхо диэн бу киһи аймах уус-уран тылынан суруллубут айымньыта бу манна дьэ киһи туох баар олоҕо, сиэрэ-туома, үгэһэ барыта киирэр буолабыт да. Онон кырдьык улахан улахан үлэ бу олоҥхо диэн өссө суруйан, өссө уйгулаана кыра оскуола үөрэнэн дьаһырыйдаҕа да. Онон чэ мин саныахпар бу билигин уйгулаана бу мантан сиэттэрэн кырдьык даҕаны бу сахатын тылын наһаа үчүгдүк сыаналыыр буолуохтаах эн иитэр оҕолор уһуйааҥҥар бу оҕолоруҥ эмиэ наһаа үчүгэйдик туохтур буолуохтаахтарын таһынан мин билэбин эн иитэр оҕолоруҥ наһаа элбэх бу улуус да буоллун республиканскай да күрэхтэргэ кыттанар куруук миэстэлэһэллэр. Онон эн наһаа үчүгэй үлэлээх, наһаа кэскиллээх дьыаланан оҥоро сылдьаргынан мин истэбит, онон наһаа киэн туттабыт. Онон ыйын олоҥхо күнүнэн, олоҥхо күннэринэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Инникитин даҕаны маннык кэскилгээх дьиэҕин өссө сайыннаран, оҕолору уһуйан, аха, бу сахабыт тыла хаһан да сүппэтин курдук олоҥхо баар буоллаҕынан, саха тыла баар буоллаҕына, олоҥхо баар, олоҥхо баар буоллаҕына, саха тыла баар диэн. Онон дьэ кэскиллээх үлэҥ эйэнэ өссө далааһыннанан истин, өссө даҕаны оҕолоруҥ улаатаннар бу биһиги сахабыт сирин аатырда турдуннар диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Махтанабын.